Awstralia yn cwmni gwd i hw. Neu dreiddio tair noson yn hynny mewn iglw. Mae pob un dim yn bosib os ddarllenw ni. Oes mae swyn ym mhob tudalen fe weli di. Unrhyw le neu unrhyw bryd mae amser stori'n llawn o hyd. Yn yr ysgol, y gwely neu'r lolfa, does dim byd yn well na stori dda. Helo bawb! Fi Elin Cyw sy'n cuddio tu ôl i ddrws rhif 1 ar y Calendr Adfent. Gobeithio bod chi gyd yn iawn draw yng Ngheredigion a Sir Benfro. Ac am bod i'n dechrau Rhagfyr, o'n i'n meddwl allan ni ddarllen stori nadoligaidd i chi heddi. Stori Cyw ar addurniadau nadolig. Felly, nadolig llawen i chi gyd, a joiwch. Roedd hi bron yn nadolig yn hi Cyw, a dath llew o hyd i focs o addurniadau yn yr atig. Wrth ddod i lawr o'r atig, gollyngodd llew y bocs, clec a chrac. O na, meddai Jungle. Roedd yr holl addurniadau wedi torri. Peidiwch â phoeni, meddai Cyw. Beth am i ni wneud rhai newydd? Ath y tri i'r gegin, lle roedd bolgi, plwmp a deryn yn brysur yn addurno'r ystafell. Beth am greu addurniadau i'r goeden, meddai Cyw. Cymysgodd flawd, halen a dŵr cynnes i greu toes. Gallwn ni greu addurniadau gyda hwn. Roedd y toes fel clai. Gnath Cyw siap triongl mwyn creu coeden. Gnath bolgi siap sgwar fel anreg. Gnath deryn a plwmp y siapiau cylch, un bach ac un mawr i greu dineira. Nath llew siap seren. A nath Jungle siap calon, gan ei bod hi yn caru'r nadolig. Pan oedd y siapiau yn y popdi, dath triog adre. Roedd hi wedi bod yn siopa. O, gai wneud addurn hefyd? Gofynnodd triog. Ond, doedd dim toes ar ôl i wneud addurn arall. Ma'n ddrwg gen i, meddai Cyw, gan deimlo trieni drosti. Ma'n iawn, meddai triog yn drist, cyn mynd i'r ystafell fyw i orffwys. Mae'r siapiau'n barod, bloeddiodd bolgi, a'i gosod ar y bwrdd. Ond, roedd problem. O na, meddai Jungle. Mae'r galon wedi colli siap. Mae'n gylch nawr. Be nai? Dyna pryd cafodd Cyw'r syniad i helpu Jungle a chodi calon triog. Sibrydodd yng nghlist Jungle. Ar ôl addurno a ffeintio'r siapiau, rhoddodd Cyw ei choeden siap triongl ar y goeden fawr. Yna, rhoddodd bolgi ei anreg, llew ei seren a plwmp a deryn ei dineira ar y goeden hefyd. Cyn i Jungle roi ei haddurn hi ar y goeden, galwodd Cyw ar triog. Gwedodd triog wrth weld addurn Jungle. Siap cylch gydag wyneb triog arno. Dyma'r anreg nadolig gorau'r iod, meddai. Roedd coeden nadolig TQ yn werth i gweld, a phob un addurn bach yn llawn hyd y nadolig. Tan y tro nesa, hwyl fawr! Unrhyw le neu unrhyw bryd, mae amser stori'n llawn o hyd. Yn yr ysgol, y gwely neu'r lolfa, does dim byd yn well na stori dda. Wylio i Awstralia yn cwmni gwd i hw. Neu dreiddio tair noson yn hynny mewn iglw. Mae pob un dim yn bosib os ddarllenw ni. Oes mae swyn ym mhob tudalen fe weli di. Unrhyw le neu unrhyw bryd, mae amser stori'n llawn o hyd. Yn yr ysgol, y gwely neu'r